Hello everyone. Good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you'll be listening to this video. Welcome to my channel, Naija MGs TV. Please kindly subscribe to my channel and click on the notification bell, like and share my videos, and drop your comment. I talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. My people, and I dey shook mouth dey put for different different tori when e come my way. I dey shook mouth dey put, dey come yarn una the gist inside Naija on how e be. My people, abeg, if e be say you never subscribe to this channel, abeg, na beg I dey beg you, make you help me to subscribe to this channel and make you click on the notification bell, and so that anytime when e be say I drop video like this, you go dey see am for your phone like this. My people, we still dey onto Mohbad case. So this case, we say we go carry am dey go as we go dey follow the matter dey go until we come see justice for Mohbad before we come drop this case. As e be like this, inside this week e hot well well, no be small thing, because as we hear when Mama Mohbad don dey come outside, come dey cry out, dey talk say make dem come carry im pikin put for ground, as e be say the case dem don dey judge am. Una know say court let us know say the autopsy wey e be say dem wan do for Mohbad body, no be for Nigeria here dem dey do the autopsy, say na for abroad, na for there dem dey do am, na for there the result go come. And dem come talk say, let us know say na small small, say the thing no be wetin e be say dem just do am today today, result go just come outside, say e go take months to, as the case may be. So that, like now like this, una know say Mama Mohbad come come outside with some people, come talk say make dem bring out Mohbad body so that dem go go put am for ground so that the boy go get rest of mind. And Papa Mohbad don talk say no, he no want am like that. When e come be say many many talk come dey come outside concerning the case wey be say the matter wey be say e dey ground concerning Mohbad body, when e be say Mama cry come outside say make dem come carry am, make dem come put am for ground, make the guy get rest of mind. Na we dey hear like this, say na Mohbad na him come meet him mama for sleep, say make e be say make e help beg o, make e be say body no come rotten before dem come go put am for ground. Na him make him mama come come outside, when e come be say she come dey cry out. So like this, everybody don dey talk to Papa Mohbad, make e be say abeg, because Papa Mohbad talk say him mama no get the right to come meet am, to come ask am say make e come do, make e come comot Mohbad body for there, make dem go put am for ground. Then dey talk say him mama no get the right. Na some people come dey say, sure, but na you and your wife, na two of una na im get the pikin. The right wey you get as a father, na im she sef get as a mother. Dem come even dey talk am because na big argument. Come dey talk am like say, come dey talk say after all sef, na the woman na im get the upper right for the pikin, because say na she carry am for 9 months, na im give am, na im do everything. But dem come let us know say the case no be like that e be o, because this Mohbad case and this Papa Mohbad and Mama Mohbad case no be like that e be. Why be say no be like that? Because una don forget say these two people dem separate theirself. Mama Mohbad comot go marry another man, while Papa Mohbad, on the other hand, himself marry another woman and he born children. So the things that, and the Mohbad matter be say na Papa Mohbad na him raise Mohbad up, na him dey with Mohbad when he dey sick, when he no well, when he wan go school, when he wan eat, when he dey hungry. So na Papa Mohbad na him get full custody of Mohbad, na him get the full responsibility then for Mohbad after when he don complete 18 years. So Mohbad come have to go find him mama, come try to dey with him mom, come try to make up things concerning wetin the quarrel when e be say e really happen between the father and the mother. But wetin we dey let know like this, say Mohbad like this, he don tire for that place wey be say him dey. He dey cry, dey come outside, dey come talk say he no want make e be say body come rotten finish before dem come put am for ground. He no want that one for him body. He say make dem put am for ground. Na wetin Mama Mohbad come come outside come talk when be say people wan chop. And yes, or even me sef, I know say truly the woman no do well. Let's be sincere. You suppose dey with your husband. Okay, no be your husband, your before husband, your ex-husband. You suppose dey with am when e come be say una two get pikin together. No matter the quarrel wey be say una don first quarrel, e don tey, years don pass. The thing suppose don go like that. As e be say matter come happen like this, and two of una go come together. Me, on my own hand, I believe say na the misunderstanding wey the two of them get, na e still dey draw for ground, even for this Mohbad matter. Two of them get very big, strong misunderstanding wey be say dem no want make people know about am, because people dey really try to ask wetin be this matter wey be say e dey ground, wey be say two of una no fit agree, even as una pikin don get RIP. This time wey be say una suppose come together, come make things dey okay, make things, at least make una see justice for this una pikin wey be say e just go like chicken like this. Dem just kpai the guy just like that, talented star like this, when dem just carry go put for ground like this. So the mama still dey, e still join Wunmi, join Wunmi still dey fight the husband, which is very bad of the mom. E dey very bad of the mama, which is Mama Mohbad now, very bad of her, because this matter now don comot for matter of say we don quarrel. We need to come together, come make sure say this case, una see am reach the end. And in this case, when be say your pikin just go, when e be say your pikin don dey get money, e don dey take care of you small small, everything don dey go well for you, na e be say people just come from nowhere, come carry this your pikin, go give am RIP. You suppose dey in anger, you suppose vex, you suppose join hand together with the man wey be say you born the pikin for, make una find the truth matter on how this matter take happen. So na the vex wey be say Papa Mohbad still dey vex for this case like this. Na I say make I come join, make una too drop una comment on how una think.